Библиотека кунӗнче Чӑваш Енре Чи вулакан ҫемье конкурс ирттересси те йӑлана кӗчӗ. Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗнче уяв кӗр кӗрлерӗ. Чӑваш Енре чи нумай вулакан ҫемьесем пуҫтарӑнчӗҫ кунта. Вӗсем пурте асӑннӑ конкурсӑн район-хула шайӗнчи ҫӗнтерӳҫисем. Уява паллӑ ҫыравҫӑсем те килсе ҫитнӗ. Вӗсен шутӗнче Галина Белгалис, Ольга Федорова, Наталья Васильева. Вӗсемпе пӗрле чи вулакан ҫемьене палӑртрӗҫ библиотека ӗҫченӗсем. Виҫӗ номинаципе: «Вулаканӑн кун кӗнеки», «Плейкаст», «Виртуаллӑ экскурси». Ҫак конкурс икӗ ҫулта пӗрре иртет. Кӑҫал иртнӗ ҫулпа танлаштарсан хутшӑнакансен шучӗ нумайрах. 13 районпа 5 хуларан 60 ҫемье хутшӑнчӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ, паллах, ҫемье вулавне аталантарасси. Эпир ҫакӑн пек конкурссемпе, мероприятисемпе республикӑри вулакан ҫемьесен шутне ӳстерес шухӑшлӑ. «Виртуаллӑ экскурси» номинацире Савельевсен ҫемйи мала тухрӗ. Кӗнеке вуласси вӗсен кил-йышӗнче каҫхи юмахсенчен пуҫланнӑ. Библиотекӑна вара юнашар пурӑннипе ҫӳреме тытӑннӑ. Чи кӗҫӗнни Таня та вулакансен йышне ҫырӑннӑ. Пилӗк ҫынран тӑракан ҫемьен формулярӗсем чи хулӑннисем, тет ҫемье пуҫӗ Денис. Эпир кӗнекесене вулатпӑр, библиотекӑна ҫӳретпӗр. Конкурс валли вара видеоролик ҫырса панӑ. Библиотека экскурсийӗ видеороликӑн сценарине Аленӑпа Денис пӗрле ларса ҫырнӑ. Ӳкерме пуҫтарма вара юлташӗ пулӑшнӑ. Ҫакӑ вӗсене мала тухма май панӑ та. Ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи Любимовсем тата Канаш районӗнчен килнӗ Назаровсем те ытти номинацисемпе мала тухрӗҫ.